Usiaku baru 18 tahun ketika cinta membuka mataku dengan sinar-sinar ajaibnya dan menyentuh jiwaku untuk pertama kalinya dengan jari jemarinya yang membara. Dan Selma Karami adalah wanita pertama yang membangkitkan jiwaku dengan kecantikannya serta membimbingku ke dalam taman cinta kasih yang luhur. Tempat hari-hari berlalu laksana mimpi dan malam-malam bagaikan perkawinan. Salma Karamilah yang mengajariku memuja keindahan lewat kecantikannya sendiri dan menyampaikan padaku rahasia cinta dengan segenap perasaan hatinya. Dialah yang pertama kali menyanyikan puisi kehidupan hakiki untukku. Setiap orang muda pasti teringat cinta pertamanya dan mencoba menangkap kembali hari-hari yang asing itu, yang kenangannya mengubah perasaan di relung hatinya dan membuatnya begitu bahagia di balik segala kepahitan misterinya. Dalam hidup setiap orang muda pasti ada seorang Selma yang tiba-tiba muncul baginya di hari-hari musim semi kehidupannya dan mengubah kesendiriannya menjadi saat-saat bahagia serta memenuhi keheningan malam-malamnya dengan irama musik. Aku terbenam jauh ke dalam pikiran dan renungan dan berusaha memahami makna semesta alam serta firman kitab-kitab ketika aku mendengar cinta berbisik ke telingaku lewat bibir Selma. Hidupku adalah sebuah koma, hampa bagai kehidupan Adam dalam surga. Ketika aku melihat Selma berdiri di depanku seperti seberkas cahaya, dia adalah Hawa dari jantung hatiku yang memenuhinya dengan segala rahasia dan berbagai keajaiban serta membuat aku memahami makna kehidupan. Hawa yang pertama kali membimbing Adam keluar dari surga atas kemauannya sendiri. Sementara Selma menuntun aku masuk dengan rela ke dalam surga cinta murni dan kebenaran dengan kemanisan dan cinta kasihnya. Namun apa yang terjadi terhadap Adam pun terjadi pula padaku. Dan pedang membara yang mengusir Adam dari surga mirip pedang yang menakut-nakutiku dengan ujungnya yang mengilau dan memaksaku menjauhi surga cintaku yang tak pernah mengabaikan suatu perintah atau mencicipi buah dari pohon terlarang. Kini beberapa tahun sudah berlalu dan tidak satu pun mimpi indah itu tersisa padaku kecuali kenangan-kenangan menyakitkan yang terayun-ayun bagai sayap-sayap yang tampak di seputarku, menyedihkan hatiku serta mengalirkan air mataku. Dan kekasihku Selma yang jelita kini telah tiada. Dan tiada yang tersisa buat mengenang kecuali hatiku yang patah dan sebuah makam yang dikelilingi oleh pohon cemara. Makam dan hatiku itulah yang tinggal menjadi saksi tentang Selma. Keheningan yang mengawal pusara tidak menyampaikan rahasia Tuhan dalam keremangan peti mati. Dan gemersik dahan-dahan yang akar-akarnya menyerap elemen-elemen jasad itu tidak mengisahkan segala misteri liang lahat. Namun segala keluh yang merintih dari hatiku menyampaikan drama yang telah melakonkan cinta, keindahan, dan kematian pada orang-orang yang hidup. Wahai sahabat-sahabat masa mudaku yang terserak di kota Beirut, jika engkau melewati pemakaman dekat hutan pinus itu, masuklah diam-diam dan berjalanlah pelan-pelan sehingga langkah-langkah kakimu yang perkasa tidak mengganggu tidur orang yang mati.
Dan berhentilah sejenak dekat pusara Selma. Sampaikan salam pada bumi yang memeluk tubuhnya, dan sebutlah namaku dengan keluh yang dalam. Dan katakan pada dirimu sendiri, di sini dimakamkan segala harapan Gibran yang hidup sebagai seorang yang terpenjara oleh cinta di seberang lautan. Di atas setumpuk tanah ini ia kehilangan kebahagiaannya, mengalirkan air matanya dan melupakan senyumnya. Di dekat makam itu tumbuh duka cita Gibran bersama dengan pohon-pohon cemara. Dan di atas makam itu arwahnya melayang-layang setiap malam mengenang Selma, menyertai dahan-dahan pepohonan dalam ratapan duka cita yang menangis meratapi kepergian Selma. Yang kemarin masih berupa nada yang indah pada bibir-bibir kehidupan, namun sekarang tinggal sebuah rahasia sunyi dalam dada sang bumi. Wahai sahabat-sahabat masa mudaku, kepada kalian aku mengimbau atas nama perawan-perawan suci yang menambatkan cinta kasih dari hatimu, untuk meletakkan sesunting bunga di atas pusara cintaku, karena bunga-bunga yang kalian letakkan di atas pusara Selma adalah laksana titik-titik embun jatuh dari mata sang fajar di atas daun-daun bunga mawar yang kering.